Ачасене шкул сукмакне такӑрлатнӑ чухнех профессисемпе паллаштарма тытӑнмалла. Ҫак шухӑша тӗпе хурса Шупашкарта тӑваттӑмӗш ҫул ӗнтӗ ятарлӑ проект ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн ҫиччӗмӗш класран пуҫласа аттестат иличченех ачасем професси пӗлӗвне паракан тӗрлӗ вӗренӳ учрежденийӗсенче иртекен олимпиадӑсене, семинарсене, ӑсталӑх класӗсене хутшӑнаҫҫӗ. Пулас професси пирки мӗн пӗчӗкрен шухӑшламалла. Ҫакӑ вӗсене пуласлӑхра тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшатех. Шкулта ӑс пухнӑ вӑхӑтра тӗрлӗ вӗренӳ учрежденийӗсене кайса ҫӳрени вара ӑс-тӑна ҫирӗплетме, шухӑшсене аталантарма, ҫавӑн пекех килӗшекен професси пирки лайӑхрах пӗлме май парӗ. Шупашкар администрацийӗн вӗрентӳ пайӗ йӗркеленӗ проекта хулари чылай шкул хутшӑннӑ. Хальхинче вӗсем строительсене хатӗрлекен техникумра пулса курчӗҫ. Пурӑнмалли ҫуртсене мӗнле хатӗрсемпе хӑпартнине курма чылайӑшӗ шухӑшланӑ. Вӗсемпе кашниех савӑнса паллашрӗ. Учительсемпе паян килнӗ паян. Ачасем хӑйсен аллипе кирпӗч тытса пӑхаҫҫӗ, раствор тытса пӑхаҫҫӗ, краска тытса пӑхаҫҫӗ, машинсене кураҫҫӗ, сварочный аппарат тытса кураҫҫӗ аллипе. Мӗнле ӗҫленине курса вӗсем професси суйласа илме вӗсене ҫӑмӑлтарах. Кирлӗ профессипе, юратнӑ ӗҫпе ӗҫлекен ҫын, эп шутлатӑп, телейлӗ ҫын тесе. Пулас профессие суйласа илме пулӑшакан программӑна вӗрентӳ учрежденийӗсем те хапӑлласах йышӑннӑ. Вӗсем ачасене хаваспах профессисен хӑйне евӗрлӗхӗ ҫинчен каласа параҫҫӗ, экскурсисем йӗркелеҫҫӗ. Ҫакнашкал тӗлпулусем шкулта ӑс пухакансене пурнӑҫра кирлӗ пуласса, вӗсенчен хӑшӗ те пулин техникумра диплом алла илессе шанса тӑраҫҫӗ. Тӗрлӗ тӗслӗ профессисем, но ытларах стройка, стройкӑра ӗҫлекен специалистсене хатӗрлетпӗр, пӗр автотранспорт и ҫул-йӗр тӑвакан специалистсене хатӗрлетпӗр, виҫӗ корпусра вӗренеҫ. Ытларах строительсем, каменщиксем, плотниксем, сварщиксем, крановщиксем, малярсем ытларах вӗренеҫҫӗ. И ӗҫ вырӑн тупма ҫак профессисене ҫӑмӑлтарах. Шкул ачисен тавракурӑмне анлӑлатас, вӗсене тӗрлӗ професси ҫинчен ытларах пӗлмешкӗн май туса парас, ӗҫпе интереслентерес енӗпе республикӑра малашне те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлесшӗн. Юлашки ҫулсенче профориентаци ыйтӑвӗ уйрӑмах ҫивӗч-ҫке. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Юлия Важенина, Павел Иритков.